Паха медицина пулӑшӑвӗ кадрсенчен чылай килет. Хальлӗхе вара вӗсем ҫитмеҫҫӗ. Сывлӑх сыхлав министерствин ҫитӗнӗвӗсемпе ҫивӗч ыйтӑвӗсем пирки паян анлӑ ларура калаҫрӗҫ. Республикӑри тухтӑрсен канашлӑвне Михаил Игнатьев та ҫитрӗ. Сывлӑх сыхлавӗнче паха пулӑшу парас тӗллевпе республикӑра тухтӑрсен мобильлӗ бригадисем ӗҫлеҫҫӗ. Ҫул ҫӳрекен поликлиникӑсем районсене тухса ваттине те, вӗттине те йышӑнаҫҫӗ. Консультаци ирттернисӗр пуҫне ятарлӑ пулӑшу пама республика клиникисене кайма направлени параҫҫӗ. Халиччен хӑш-пӗр ялсенчи сыватмӑшсенче пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ интернет ҫукки ура хунӑ пулсан, ку енӗпе лару-тӑру лайӑхланнӑ. Кадрсен ыйтӑвӗ вара ҫав-ҫавах ҫивӗч-ха. Специалистсем ҫитменни пӑшӑрхантарать. Сывлӑх сыхлав министрӗ Владимир Викторов ҫитес 2-3 ҫулта сыватмӑшсене пӗтӗмпех кирлӗ штатпа тивӗҫтермеллине асӑнчӗ. Тӗп меслетсенчен пӗри специалистсене адреслӑ майпа хатӗрлени терӗ вӑл. Республика Пуҫлӑхӗ медицина тытӑмне ҫирӗплетес тӗллевпе малашне те витӗмлӗ пулӑшу парассине асӑнчӗ.